Hai, rimchaksoa sakantikon, changsatai angni gitalgipa video-na. Da·o na·simang nienga EK Sangma YouTube TV channel-ko. Ripengrang, da·alo anga na·simangko indake mol·molatna gita kusi ong·a. Jerangan ia video-ko nisoengachim, ia angni video-ko namnikgenchim ong·ode na·simang subscribe ka·na gualpanabe. Jerakon na·simang angni video upload ka·on na·simang notification-rangko man·sona gita all ingipakoba select ka·e donatpachina. Dingtang mancha indake mol·molatna gita kusi ong·bea. Maina anga na·simangni dakchakaniko bang·en nangkuenga. Uni gimin na·simang sakantian jerangan video-ko nisoengachim, na·simang subscribe ka·emna dakchakatode mitelbegen. Maina da·alo angni video-ko nisoenggiparangde adetan bang·amo, 50%-rangni gita subscribe ka·kuja. Uni gimin na·simang namnikgenchim ong·ode, nina namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·emna dakchakatpachina na·simang sakantikon mol·molatenga. Ripengrang, da·alo anga na·simangna ia video A·chik jatrang maini gimin do·miko pota. A·chik jatrang maini gimin skoo do·miko pota. Iani gimin anga dingtang mancha da·alo ia video na·simangna ra·baenga. Uni gimin saobarangde skoo do·mi potani giminba ma·sikujaenggen. Uni gimin na·simang sakantian video-ko bon·e niangbo, jerakon na·simang nambate ma·sina gita. Maina an·ching uio ma·siosa nambatamo. Uni gimin maina mancha an·ching A·chik jatrangara skoo do·miko pota. Uni gimin da·o an·ching tale ra·anggen aro na·simangba uie ra·angna gita man·gen. Uni gimin da·ode an·ching joljol video-na re·angna, A·chik jatrangni do·mi potani gimin ma·sie ra·angna. Na·simang video-ko skip ka·gija joljol bon·e A·chikrangni wangalo giko misao do·mi potani gimin angni ma·sianiko, angni ma·talaniko agane on·atna sikenga. Kujao ro·onga silki gakujao, kujao. A·chikrangni bebe ra·ani gita salara chinapange mna ning joljol re·ange salara samsiko nabaa ine agana. Aroba salkon salgra ineba agana. Salgrara pangnan salara samsini re·bae sali ramo napangeming, an·ning joljol re·angtaeming, aro salara samsian re·bae a·gra chigil bon·a roenga ine agana. Indake salsao salgrara ba salara an·ning joljol an·tangni kuriko sokangmitingo a·ni ruram surengko rongjokna namsangjokna. Aia, iade angni nongana, angni namchikna, sike pa, se ra·na pa, sana krabiadira ineming an·tangni namchikgipa noari noja ringna, uan aski pringprang. Una rimna ine chanchieming a·ni ruram surengko aganjokna mesokjokna. Aia, nangkode angade angni noana, angni namchikna apa ra·na se kimna nitoa ineming a·gita chigil bon·chi rimna am·engachim, na·a re·pagenmawai inemingna aganjokna. Nang·ni rimode re·gen, nang·ni noa namchika tango, mikdake nisode pedake pisosai, injokna. Ijawa, uaba, angni noaba, noari noja rimba, ijawaba, hai re·bo, injokna. Na·ni rurem surengba boningtang ine chaneming, salgra baksa re·angjokna, silga chakchi rangkabechi. Indakemingna da·ode silga bakchi rangkabechi sokangemingna salgraba, an·tang noari noja rimba, ano, ano, inemingna, noari noja rimko kabatjokna. Maina, mama, injokna. Aia, angade a·ningchi roangmitingo, a·ning mitamchi soksokangmitingo nang·na nitogipa panteko rimbatjok, inahana. Na namchikgipaba maidakako rimba, maidaka salba ineming niwara a·ni ruram surengko mitajajokna, mitajokna, aski pringpangara. Unasa salgrara, aia, ano an mikron ijaode, mikron ijaode, maiko daken, uning, re·angpilaibo, doangpilaibo, A·gilsak chigilbo na·ara. A·gilsak chigilbona. Mikkasalode janggi tangebo ineming dimchang do·mesal gita gisik sinane. Na·ara da·oara an·ching mitap sniao donggipa, janggi gadangsiniko nikgipa ong·ane, goera chanebo ineming a·gilsakona watatjokna. Uni gimin an·ching Nudam Surengba re·bae dobae gisikgipade salgrako sae soasa ong·ana. Gado bil·a bil·e sae soengana. Angko kratatgipa, angko jakki chikatgipa, angade songchinaba re·pilna gudajok ineming salgrako krokrao iba seng·bao, do·orangara, do·biparangara sae soenga ine agana. Uni giminsa dimchang do·mesal gitan seng·a. Gipinni jabao dongjawa, gipinni a·kol rojawa ineming do·mesalrangara buringo grikengana, sanalengana, ra·biengana salgrako. Uandake A·chikrangba, chingaba skangoni a·bri mandu donggiparang do·mesal gita seng·a ineming chinga an·ching mitap snio donggipa gitan, janggi gadangsiniko nikgipa gitan, chinga A·chik tribal-rangde dimchang do·mesal gitan seng·gipa, gisik mikkasal gitan rakgipa ineming, angaba ba chinga ching jatde seng·gipa jat ine gisik mikkasal ineming mesokna gita an·tangtangni skoo do·me potenga. Iano potani niamba donga, me·asarangsa do·mekode potna man·ane. Me·chikrangde man·ja, bimani grangrangkosa man·aia. Iano A·chikrangba gualbeenga. Do·me poton me·chikrangba potattokaia. Maina uara bimaode do·me dongjaba. Uni gimin bipaosa do·me donga, uni gimin iano me·chikrangde do·me potengon songgipa do·mekosan, gongnokgipakode man·ja, songgipasan man·aia ine. Skang atchu atchim pagitcham agane donanga, bigitcham a·gitcham pinike donangako anga iano agane on·atpaenga. Uni gimin an·chingni culture-de, A·chik jatni ba an·ching A·chikrangni culture-de, a·bri donggiparang ong·ani gimin dimchang do·mesal gitan gisik seng·gipa, gisik mikkasramgipa ine gipin jatna, gipin bidingna mesokenga ine agana. Iarangan haida sawa talbatna sikode, ango sing·atkubo, anga agandape on·angken. Iakon agane bon·ata. Da·ode na·simang video-ko nie ma·sienggnok, uienggnok ine anga chanchia aro an·chingde jebasesa do·merangko potataia. Uni gimin da·alode na·simangba ma·sienggnok. Uni gimin na·simang ian dakgipa uiatani video-rangko nina sikgenchim ong·ode ua channel ge·sa donga. Uan ong·a KG Momin TV. KG Mominni channel-chi re·angeming na·simang ian dakgipa video-rangko nina gita man·gen. Anga description-o bini channel-ni link-ko on·atenga. Uni gimin na·simang bini channel-koba subscribe ka·e dakchakjole donatpachina na·simang sakantikoba mol·molatenga. De, da·alni video-de iarangsan, uni gimin na·simang nisoenggipa sakantikon mitela.